Hercules! Di napalabas, nakuna ni Reyna Nisib ngagpagad ti pagaryan ni Ari Saririt. Nagtignay nga rod da nimfa ken Hercules. Ngem sakbay ti panagdalyasat da, inikkan ni Reyna Nisib iti kwintas ni Hercules. Iti saan na nagbayag, dim marupen dagiti kabusor. Imma sinagmat ni Hercules iti ayan dagiti engkantada aman nakabalin. Iti daytamot lagun daway, napanunot ni Hercules nga irwar ti espada na. Ita gagayem, denggan nyo tituloy ti makalawas sa serye tayo anapauluan. Ti panagibales, dito'y drama tayo, Hercules! Agsagana kayon, iwakwak kunti espada iti daga. Kat dagiti laang kabusor ti maparmak. Itan... Nadayag ti daga. Nagpigsa ti ginginad. Di kayo madayo kanyak, napatag nga ari. Agrangatan ti daga. Nagpartak ang nagkarayam ti rengat ti daga. Man nakabalinday ta espadam. Wan, napatag nga ari. Man nakabalinday to nga espada. Matayin dagiti kabusor. Babanda ito yung espada! Ha? Ti espada na engkantada diwan. Iso ti inaramat ni Hercules. Madamapay lang ang amadaydayag ti daga. Wan, kat maipispisok iti rengat ti daga dagiti kabusor. Imbaglakit din, tada ni Hercules. Kasla makitkitak ni engkantada diwan. Babaan ka ni Hercules. Awan tinumbang apagtanagan tayo. Aginggat kadwa tayo ni Hercules. Makasubli tayo itilangalang. Akumpleto. Awan ti madangran kada tayo. Apo ari, nagsardeng tiging ginad. At dalaki din ang kontra iti panakabalin ti espada. Nagsardeng agpaiso ti ginginad. Uksutot matlaang ti espada. Manipod iti daga. Hercules, adu pa lang dagiti nabati a kabusor. Madama pa lang ang makirangranget dagiti soldados ko. Agan-an na tayo laang, napatag nga ari. At dalaang iti aglawlaw, tinangkontra iti pan nakabalin ti espada. Nakontrak ti panagdayag ti daga. No saan ko nga ramidan data? Matay amin dagiti adipon ko. Kabaalamot gayam a kontraan ti panakabalin ti espada. Kabsat ko a Reyna tingap. Juan, Reyna mangmangkik. Ngam narigatanak anang kontra. Talaga na bilag ti espada. Saan laang aday tati kabaalan nga aramidan ti espada? Anya? Kabisado ni Hercules nga aramatan ti espada. Iso nga agan-anad ka. Kayat ko pa'y anayunan dagiti adipan ko adumarop. Ayabak dagiti dragon ngagnanaad iti bulkan. Ala, aramidam nga ruday ta, Reyna tingap. Jak agsardeng amang riribok iti lubong dagiti engkantada kan engkantado. Kayat ko dagi balos. Kumusta kayon? Kakabsat ko nga engkantada. Nagsardeng ti laban, Hercules. Jak amuno nagsanod dagiti kabusor. Gapo iti pinartuat mo aging ginad. Di tayo agpakampante. Kakabsat nga engkantada. Panagkunag. Agpalpaliiw laang iti aglawlaw ti kabusor. Wan, kasta nga agpaiso. Awan ka dinadangran kada kayo? Awan, Hercules. Nasaganaan mi mo't dayto arangat. Pakaidayawan mi launay. Gaputa ka kuyog mi amakirangrangat tikaskan ka. Araramidak laang tirumbang. Pangulo dagiti engkantada. Ngam, ado tinasugatan ka dagiti soldado ni Ari Saririt. Ha? Oh, Uni dagiti nagado adrag. Ops! nagipugsuda iti apoy. Aglamang kayo! Mauram ti pagdisuan ti apoy nga itran dagiti nagado adragon. At dalakid di man kon kontrol kadagiti a dragon. Awanon ti sabay
bali, no di dagiti managdakdakas aray na, Hercules. Siya kung ti makaamo amang parmak kadagiti a dragon. Kabalan mi ti tumayab, Hercules. Tulungan da ka makirangat kadagiti a dragon. Sige, da kayo ulatan ti makamo. Kakadwak nga inkantada. Labanan tayo dagiti a dragon. Jak kabalan ti tumayab. Ngem ayabak ti kabalyuan nagtagipayak. Tisingan! Agparangka! Umayan ti kabalyo a pagsakayak, ang makilaban kadagiti dragon. Guardia, naparmak ka di amin ang dagiti dimmarop dito'y palasyok. Wan, napatag-aray na ni Sib. Basit lang dagiti dimmarop. Kat nabaalan mi ida pinarmak. Ngam iti sa bali a pagarian, tinapanan dagiti nagadu a kabusor. Napanday ti pagarihan ni Ari Saririt. Guardia, ayabam dagiti kakaduam aman nakigubat. Intay tumulong ang makirangat iti pagarian ni Ari Saririt. Matumpal, napatag-aray na. Kita niyo, makilablaban dagiti engkantada kadagiti nagadu a dragon. Why? Uray ni Hercules. Inaramat na tinagtagipayak a kabalyo. Sabay lang kumatagbaligi na ang makirangat kadagiti dragon. Agsaga na kayo, soldados! Umataki manen dagiti kabusor! Wan, napatag-aray! Dahito ti bala ti pana! Tira! Dahito'y matipana! Nagaduda manen na dumarop kakadwa! Sabton may ida! Adda pa'y umululi ti pader ti palasyo! Lumaban tayo! Adda mang parparmak kadagiti dimmarop a kabusor! Napatag-aray sa ririt! Daray na nisib! Kung dagiti soldado na, di tumultulong ka na tayo! May nilay na nisib dito siya kaya? Tulungan niyo, daray na risib! Diyo ipalumos nga dadagas sa mapasama kadakwana! Napagganti na ramidyo, ray na nisib. Kaya't may ititumulong ka na kayo, Ari Saririt. Agyaman kami, ray na nisib. Ngam napagganti susurot mo kadagiti soldadom, madama pa'y laing tirangat. Awan ti rumbang nga pagdanagam. Kabalak ti lumaban. Kumustan ti pagariam? Basit la tinadangran kadagiti soldadok. Kan nakita kon ti masakbayan. Nga awan ti dakes ang mapasama kanyak. Kastamot kan diti pagariam. Babaan ka ni Hercules. Masalakniban dagiti tattaom. Hadakal a pagyamanak dayta. Gapu iti idadateng ti may sa aman nakigubat. Saan lada ito ti mapasama kagubat iti lubong tayo? No dikat agsasaron no agubat, Ari Saririt. Anya? Dayta ti agpaiso, Ari Saririt. Iti kabiita na panawan. Mapasama kan ti kadakalan pa'y ariribo. Tisingan! Umasidag ka pa iti may sa dragon. Tatigpasak ti ulo na. Sige! Umasidag tapay, tisingan! At daytan ti ipos ti dragon. Umasidag ka. Kat batugam ti ulo na. At daytan ti ulo ti dragon. Tigpasak ko na kastoy. Daytoy pay. Natay manan ti may sa dragon. Duwalangan ti nagbati. Hercules! Duwalangan ti nagbati a dragon. Ininot tayo na maparmakida. Wan, pangulo dagiti engkantada. Jaknam namaan. Ang nagpartak ti garawyo at umayab. Naidumduma kami na engkantada, Hercules. Ulitot ngay baga. Naipasngay kami aman nakigubat. Ala, surutan tayo pa'y ti dua dragon. One, Hercules! Tisingan, surutan tayo pa'y dagiti dua dragon. Saan ang mabaling? Anyang ay ita. Ininutan na maparparmak ni Hercules dagiti dragon. Talaga karkaritan nakdayta a Hercules. Si ka mismo ti agparang ka ni Hercules.
kat aglaban kayon. Saan na mabalinday to'y amapaspasamak? Kukwamlatan ti agbusbusor, kabsat ko aray na tisipngat. Nabuyam mat, no kasano ang makilaban dagiti engkantada, kastamutan ni Hercules. Oh! Anya ti planom ita, Diyan mo! agpanunot kan. Awan tinasaya at amapanunot ko. Amangan numala daw ti amin, kat maibusan dagiti buyot mo. Ang panunot akpay, anaimbag. Katawa ka manon. Kasanumot ngamin, adupay ti sabali a pamuspusan. Ngamkala at ti dadarop mo, gaputa kayat mo lang ti agibalas. Anya? Pagtipunan tatipan nakabalinta adwa, tapno na pigpigsata. Anya ti kayat mo asangon. Saan pa'y ngay naramat ni Hercules ti 100% apan nakabalin na. Anya? Iti kanito maramat na dayta. Adayon anapigpig sa tipan nakabalin na. Ngamdata. Anya? Narigat ti agdardara sudos. Kabsat ko aray na tisipngat. May mayat no maplano anaimbag ti amin. Ray namang mangkik. Kita dagiti buyot mo. Pangan daytay arimmaot. Nga mabilbilang daytan. Oh! Saan na mabambanog dagiti engkantada makilablaban ka dagiti buyot mo. Nagmayat abuyaan ti kakastoy pasamak. Nagruna kat makitkitak ti garaw da makilaban. Amukton ti aramidak, no siyakto ti makilaban kadakwada. Apay ang nagparang ka, Ray namang mangkik. Amom ka di, no anya ti mapaspasamak iti lubong yo nga engkantada. Anya ti mapaspasamak, Ray namang mangkik. Dakkel agubat ti mapaspasamak kita. Makilablaban dagiti engkantada nga adda iti babaam. Nakiting kantada iti langalang. Wan, iso dagag paiso. Nabayag mo't apanawan, ajak nakita ida. Anyan tinapasamak iti lubong mi. Siga ka di tinang raot kadakwada. Saan? Tikabsat ko aray na tisipngat. Anya? Awanan kayo iti bain. Di ka katawa. Maawatak itan. No apay nga intad mo amin apan nakabalin mo ka ni Hercules. Awanan kay tibain nga engkantada. No apay asikapay lang tinaytuding akabusor ko. Aging kat si bibiyag ka. Si bibiyag ak matray namang mangkik. Anya? Dumtang to ti panawan asapulan nak ni Hercules. Day tanton a panawan ti kanibusanam. Anya? Wan, Ray namang mangkik. Nilaang Hercules ti mang patay tukan ka. Awanan kayo itibayin! Kalpasan ti ipupusay mo. Amin at tinagikwayo a pagarian kani Ray na tingap akapsat mo. Agsubli matla kadagiti ari nga inagawan nyo iti trono. Ah! Buwisit! Ala, agbusor ka. Anya nga tano patayan kaitan! Aramidam, Ray namang mangkik. Di nakarkaritan! Patayan nakno kayat mo. Ngamday to'y titandaanam. Agbiagak tulat ta. Babaan iti pan nakabalin nga ada iti lubong mi nga engkanta siya. Anya ti kayat mo asawan engkantada diwan! Ti ubog ti biag, Ray namang mangkik. Di mo amo day ta? Diyak mo day tagay bagbagam! No adda sabong ni patay. Adamat ubog ti biag. Na isang ratla ang day ta kada kami nga engkantada. Anya! Sige, patayon nakon. Kat masarakan to matlaang ni Hercules ti bagik. Kat biyagan dakto,
babaon iti ubog tibiyang. Basit tayo lang na nabati kakadwa. Naglaing dagiti nakalaban tayo. Uwan nga ron, Pangulo! Kanya ngayon ti aramidin tayo! Lumaban tayo! Aging gatkabalan tayo! Awan ti umatras kada tayo! Sige, Pangulo! Kabalan tayo pa iti lumaban, kakadwa! Yan, Pangulo! Pangulo! Nakabalangan dagiti nakaigam iti gayong! Nakasagana mo ito na pumano! Dagiti adda iti ngato ti pader! Da kayo nakaigam iti pana! Panahan nyo dagiti nakaigam iti gayang! Itan! Matupal, Pangulo! Hindi matayat iti balat ti pana! Napatag na Ari Saririt! Nympha, aglamang ka. Sana rumbang nga daka ditoy. Kaya't ko mati lumaban! Napatag na Ari! Idulin mo day ta kutsilyom. Saan nga umdas day tang armas? Napatag na Ari! Ha! Kitam ti bulan kan init. Adda mapasamak nga eklipsyo. OMG! Ang sabat ti bulan kaninit! Ita lang manan na mapasamak ti kastoy. No kaano pa yadim marup dagiti kabusor. Adda mapasamak nga eklipsyo. Anya ti mapasamak iti dayta gundaway. Gagayem, di uliway na dinggan ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Ti panagibales. Dito'y drama tayo. Hercules. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.